sam dite s mora, moja mati je Dalmacija. Imam barku i gitaru, srce koje ljubi zna. Nema meni do mog juga i do mojih borova. Svo bi zlat ovog svita za moj bili kamen da. Dalmatina sam, tu sam rođen ja. Sam dite s bilog žala, dije pisma galeba. Dije zemlja vode žedna, di su stabla maslina. Di su ljudi...